tabah jeruk nipis dan sudah dicuci dengan bersih, Bunda Sister. Pastikan jeruknya dicuci dengan bersih. Jika Bunda Sister tidak punya jeruk nipis, Bunda Sister bisa menggunakan lemon. Oke, kita akan iris jeruk nipisnya. Kita potong-potong seperti ini. Kemudian bahan yang saya gunakan adalah gula batu. Oke, setelah ini kita sediakan satu panci bersih, kita masukkan gula batunya sini. Kemudian kita masukkan jeruknya. Tambahkan dengan 2 gelas air atau 1 gelas air. 1 gelas besar air. Kemudian kita rebus hingga mendidih. Kita rebus aja hingga mendidih, kemudian didihkan selama 5 menit aja, Bunda Sister. Oke, jadi kita rebus dulu. Oke, jadi setelah mendidih seperti ini, Bunda Sister, kecilkan aja apinya. Kita tunggu selama 5 menit aja. Setelah 5 menit baru kita matikan apinya. Bunda Sister, jadi ini rebusan air jeruk nipis dan gula batu tadi. Ini sudah hangat. Bunda Sister, kita sediakan 1 gelas bersih. Kemudian kita sediakan 1 saringan. Kita tuang sini. Kita tuangkan sini. Bismillahirrahmanirrahim. Tuangkan sini. Oke, jadi seperti ini aja. Yang ini diminum di pagi hari, yang sisanya bisa diminum di malam hari dan di tengah hari. Oke, Bunda Sister, jadi ini dia. Kita sudah bisa meminumnya. Jadi minumlah selagi hangat. Jadi bahan ini bisa diminum di pagi hari, di sore hari, dan di malam hari. Minumlah sehari 3 kali agar batuk-batuknya cepat hilang. Oke, jadi yang ini, Bunda Sister, yang ini saya tunjukkan lagi. Yang ini dipanaskan lagi, bisa diminum di sore hari atau di malam hari. Oke, Bunda Sister, jadi mudah saja untuk mengatasi batuk-batuk pilek semuanya dengan menggunakan 2 bahan saja, yaitu jeruk nipis dan gula batu. Itu saja untuk tips hari ini, semoga bermanfaat untuk semuanya. Sampai jumpa lagi di lain video, bye-bye.